Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ҳаруаа рхы аладырхәуеит Москватәи аобласт аҟны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа. Ҳаруаа рҟазара аадырԥшуеит, рхы ԥыршәоит аконкурсқәа хәба рҟны. Иааидкыланы арҭ аицлабрақәа ирылахәхоит 6000-ҩык инарыцны аруаа. Сынтәа Урыстәыла имҩаԥгахо арратә хәмаррақәа рыҽрыладырхәуеит 90 ҳәынҭқарра рҟнытә аруаа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп НАТО архәҭақәагьы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟнытә ахәмаррақәа рхы рыладырхәразы иԥыруан ҳаруаа рхаҭарнакцәа. Дара рыбжьара иҟоуп асолдаҭцәеи акурсантцәеи афицарцәеи. Иҳәатәуп аицлабрақәа ахьымҩаԥысуа иахьа уажәраанӡа инеины ишыҟоу атәылахьчара аминистрра аруааи Урыстәыла аҵара зҵо акурсантцәеи. Акапитан Мсураҭ Ашәба атанк акомандаҟаҵаҩыс дыҟоуп. Сара уа сахьцо схы аласырхәуеит танковый биатлон ҳәа хьӡыс измоу аицлабра. Сцоит акоманда азыҟаҵаҩык иаҳасаб ала, акоманда ахаҭа уахь иҳашьҭхьеит, аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, аԥхьаӡа акәны ҳхы алаҳархәуеит. Ԥышәа бзиас иҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳархәҭақәа рзыҳәан ари аицлабрақәа. Угәалаҟазаара шԥаҟоу? Сгәалаҟазаара бзиоуп, аиааира ҳхы зкны ҳцоит. Урыстәылатәи аицлабрақәа ирылахәуп артиллериатә ар ргәыԥ аруаагьы, дара еиндаҭлоит Пензатәи аобласт аҟны. Артиллериаҿы иалахәу ҳара 16-ҩык ҳауп, 15-ҩык акоманда иалахәуп, аиҳабҵас аӡәы дҳацуп. Араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыжәгозма? Аиеи, аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгон, 15 мш раԥхьоуп ианҳарҳәаз агәыԥ аиҿкаара азыҳәан, 15 мш рыла ҳҽазааҳҵеит иахьҳалшоз ала, уа ҳаннеилак еиҭах хәымш, фымш ҳамоуп ҽазыҟаҵара, уа иаҳдырбоит, еиҳа нас аконкурс ҳхы ахьалаҳархәуа ишаҟаҵатәу. Иҳәатәуп арратә хәмаррақәа рҿы рҟазара шаадырԥшуа ҳаруаа ахәыҟаҵаҩцәагьы. Ҳара Урыстәыла аконкурс иахьӡуп «Полевая кухня» ҳәа иахьӡуп, убра ҳхы алаҳархәуеит, афатә аҟаҵара азыҳәан ҳцоит. Афатә бзианы аҟаҵашьа шәдыруама? Ишԥаҳзымдыруа, Аԥсны ҳанымхои? Уи иҟашәҵо аруаа ирҿарҵо афатә акәхап. Амоу, аԥсуа кухня, аԥсуа ҽыс ҳацоит. Ахаша аҽны 13 сааҭ рзы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аҟны итәеит Урыстәыла арра мшынтә флот аҳаирплан, ҳаруаа рхаҭарнакцәа Москваҟа иагаразы. Москваҟа амҩа иқәлоз ҳаруаа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны атәылахьчара министр Владимир Ануа. Иара иазгәеиҭеит, ҳаруаа арҭ аицлабрақәа иахьрылахәхо ҳҳәынҭқарра аҳаҭыр ашьҭыхра акыр ишацхраауатәы. Шәара иахьа инашәыгӡо шәуалԥшьа, амҩа шәызқәу, уи ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳара ҳар рзыҳәан даара акраҵанакуеит. Избан акәзар, ари аҩыза аҽалархәра, ажәларқәа, аҳәынҭқаррақәа ахьеизо, уи даара хҭыс дууп. Ҳара ҳҳәынҭқарра аанаҵ абыржәоуп абри аҩыза алахәыларақәа, ааԥхьарақәа ҳауа ҳаналага. Уи ибзиоуп, уи шәара ижәдыруазароуп, шаҟа иаҭаху азхәыцра, азнеира, аҟазшьа, алеишәа. Шәара убра шәызбо, ишәыхәаԥшуа, шәара шәыла еилыркаауа рацәахоит ҳара ҳажәлар зеиԥшроу, ҳадгьыл зеиԥшроу, ҳҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш. Убри зегьы шәазхәыцырц азыҳәаны абас ала ҳшәацәажәоит. Абас алагьы шынашәыгӡо ҳдыруеит. Амҩа бзиа шәықәлааит, аԥеиԥш бзиа шәаҭәасшьоит. Иҳәатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа Урыстәылатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рылахәхара акыр ишаԥырхагахаз Қырҭтәыла анапхгара, аха убас шакәызгьы, Аԥсны аруаа рхаҭарнакцәа арҭ аицлабрақәа ирылахәуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.